Secondo le statistiche di youtube solo l'1% di chi guarda i miei video è iscritto al canale Mi aiuteresti molto se decidessi di iscriverti ora, grazie! Ma bastano! Slash me prende il cazzo e non fila dentro al buco del culo Cioè, e fanno i versi Scendi dalla moto, scendi dalla moto Aspetta un attimo, fermati, aspetta un attimo Ma io sono ammanettato, io sono ammanettato Spostati, spostati Sì, va bene Sì, ogni volta mi deve essere che non ha fatto un cazzo Eh, come sei? Ha buttato la benzina sulla nostra fronte Ha buttato la benzina sulla nostra fronte Apritemi lo sportello, dai Stai zitto Stai zitto Perché non sento? Non sento... Porco dio Mannaggia che la puttane, mamma Scusate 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 Quindi ho zumbato a bello e vu Cazzino saggio Grazie Angelo, ragazzi per i sei mesi Buonasera, grazie a te, grazie mille Oddio E' troppo scavato No, no, troppo scavato E' troppo scavato Una live alle tervi e defu Lascia sta, lascia sta Maestro, lascia sta No, no, troppo scavato Maestro, non far vedere i dati nostri Maestro, io Aspettate un attimo Dove cazzo sono andato a finire Bello e buono Non so Maestro, ma che fai? E' chiuso? Si Fammi scena, fammi scena Vogliamo andare all'ingresso sopra Che abbiamo la porta Che possiamo chiudere e aprire in modo Ma passera, ma rostro Ui E' un attimo, sto prendendo a Pippo Ma fango tu e Pippo Che la fesse sorda Oh, il cazzo duro Queste sono belle, vero Bene Ma passera Ah, Ludovico, ti ho fatto Vip, eh Ti ho fatto Vip, Ludovico Maestro, buonasera Comunica Comodo Grazie Allora Allora, Kun può andare Allora Kun Grazie Ludovico Eh, vieni Abbiamo visto Ah, vediamo il veicolo Controlliamo un attimo il veicolo Ma il signore Ma... Ma... Ma c'è il ritiro di patente Ritiriamo la patente al signore Non mi preoccupare Vieni, ma la lettera è falsa No, no, no Assolutamente no, signori Contro la legge Contro la legge Ma... Ma resta è piata la motocicletta Come sta piata la motocicletta Ma chi? Madonna Ma chi sta la piata la motocicletta No? Ma stai peccato la motocicletta Scusate Adiu, ci ha dato lo stesso Ma ti dicevo Si sta dovendo andare la ucilla Ma l'hanno fottuto so Capitano La colonnella Aristiamo Ma sei tutto scemo, proprio scemo, guarda Capitano da colonnello e mi rischia Eh vabbè Ci stanno i capi in la centrale No, non ti cos'è bene, vai a chiudere Te stai minghia, guarda come hai detto qua Ma a te che l'ha buttato in mamma, hai capito che stai minghia? No, non a te, tranquillo, non a te Ah, scusami Non a te, tranquillo E diciamo che uno me l'ha fottuta Che successe? Siamo in vestito letante Copiato signori, dopo le ultime cose Mi raccomando, cappi indossato sotto il vestito Elegante Porco dio Oddio, che cazzo Ok, ok, ok Ok, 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 nooo porco dio, ma sono un coglione, ma sono un coglione di merda Buona discesa Ma come c'è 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 M influence Come c'è Come c'è Come c'è Come c'è C'è Come c'è solamente perché ci sentono pronto? che facciamo? le sue richieste quali sono loro? ma non mi fa mettere loro a più mi dica allora le mie richieste sono vanno bene il denaro che mi avete proposto però ha una condizione salve eh ci sono 5 o 6 veicoli esplosi chiamate la passera sono esplosi da chissà quanto tempo ma noi facciamo rimuore ma tu sei tutto scemo fermati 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 e non da... non c'è jesu chris una gioca là puttana non c'è jesu chris hai schiattato hai schiattato gesù chris Grazie.